សួស្តីប្រិយមិត្តជាទីរាប់អានពីសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំនាងនារីនៃទូរទស្សន៍ប្រេនកូនិងវិទ្យុសំឡេងកម្ពុជាក្រោមVOKK សូមស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងដែលទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយអរុនសួស្តីកម្ពុជាក្រោមសម្រាប់ព្រឹកថ្ងៃអាទិត្យ6រោចខែបោះឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2565ត្រូវនឹងថ្ងៃទី23ខែមករាគ្រិស្តសករាជ2022មេតិការព័ត៌មានសំខាន់សំខាន់សម្រាប់ព្រឹកនេះរួមមាន សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមកោតទោសអាញាធរវៀតណាមដែលចាប់ខ្លួនកសិករខ្មែរក្រោមពីរនាក់ដាក់ពន្ធនាគារអតីតសមណបត្តកករំលឹកអំពីប្រវត្តិ15មករាថ្ងៃបត្តកម្មទៀមទាឲ្យអាញាធរវៀតណាមដោះលែងព្រះសង្ឃនៅខេត្តព្រះត្រពាំងដែលដីកម្ពុជាក្រោមបន្ទាប់មកទៀតលោកអ្នកនាងនឹងបានទស្សនាអត្ថបទស្ដីពី ប្រវត្តិបុរីប្រៃនគររបស់បរតខ្មែរក្រោមនៅរាជធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជាហើយនៅចុងកម្មវិធីនៃការផ្សាយលោកអ្នកនាងនឹងបានទស្សនានីតិអប់រំសិលធម៌ក្រោមប្រធានបទតួនាទីរបស់ព្រះសង្ឃខ្មែរនិងវត្តអារាមនៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមចាសលំដាប់តទៅនេះសូមលោកអ្នកនាងទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយទាំងនេះពុស្ដា សហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមកោតទោសអាញាធរវៀតណាមដែលចាប់ខ្លួនកសិករខ្មែរក្រោមពីរនាក់ដាក់ពន្ធនាគារនិងហាមឃាត់មិនឲ្យកសិករខ្មែរក្រោមផ្សេងទៀតធ្វើស្រែនៅលើដីគេដូនតារបស់ពួកគេមន្ត្រីសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមសង្កេតឃើញថាវៀតណាមចាប់ផ្ដើមរំលោភសិទ្ធិខ្មែរក្រោមកាន់តែខ្លាំងឡើងស្របពេលដែលពិភពលោកកំពុងតែជួបវិបត្តិជំងឺ កូវីដ19ចាស់លោកយុនសាមៀននៃវិទ្យុអាស៊ីសេរីផ្នែកខេមរៈភាសារាយការណ៍ព័ត៌មាននេះកាលពីថ្ងៃទី17ខែមករាហើយកម្មវិធីផ្សាយអរុនសុស្ដីកម្ពុជាក្រោមសូមលើកយកមកចាក់ផ្សាយឡើងវិញដូចតទៅ យ៉ាងហោចណាស់ក៏មានកសិករខ្មែរក្រោម3នាក់ហើយត្រូវបានអាជ្ញាធរវៀតណាមចាប់ដាក់ពន្ធនាគារដោយចោទប្រកាន់ពាក់ព័ន្ធរឿងបង្កអំពើហិង្សាលើអាជ្ញាធរវៀតណាម ពេលពួកគេតវ៉ាទាមទារធ្វើស្រែលើដីគេដូនតារបស់ពួកគេកសិករខ្មែរក្រោមពីរនាក់ចុងក្រោយដែលត្រូវអាជ្ញាធរវៀតណាមនៅខេត្តក្រមួនសចាប់តាមសាលក្រមតុលាការកាលពីខែធ្នូកន្លងទៅនេះរួមមានលោកទៀនណាមនិងទៀនដាមពួកគេនឹងជាប់ពន្ធនាគារពី9ខែទៅ2ឆ្នាំពីបទអំពើហិង្សាមកលើកងកម្លាំងសមត្ថកិច្ចវៀតណាមនិងបទប្រឆាំងនឹងអាជ្ញាធរសាធារណៈ កាលពីចុងខែតុលាកន្លងទៅវៀតណាមក៏បានចាប់ខ្លួនលោកវឹងវ៉ាងដាបដាក់ពន្ធនាគារពី2ឆ្នាំពីបទតែមួយហើយឲ្យកសិករខ្មែរក្រោមម្នាក់ទៀតនៅក្រៅឃុំបណ្ដោះអាសន្នអាជ្ញាធរវៀតណាមមិនត្រឹមតែចាប់ខ្លួនកសិករខ្មែរក្រោមដាក់ពន្ធនាគារទេអាជ្ញាធរវៀតណាមនៅខេត្តក្រមួនសកាលពីថ្ងៃទី9មករាកន្លងទៅក៏បានឃាត់ខ្លួនកសិករខ្មែរក្រោមប្រមាណជាង50នាក់មកពីភូមិចំនួន3 នៅក្នុងស្រុកព្រៃមេងមិនអោយធ្វើស្រែប្រាំងលើដីដែលពួកអ្នកភូមិធ្លាប់ធ្វើជិតពាក់កណ្ដាលសតវត្សមកហើយអាជ្ញាធរវៀតណាមបានប្រើកម្លាំងសមត្ថកិច្ចចម្រុះជាច្រើននាក់បិទផ្លូវរារាំងមិនអោយពួកគេចូលទៅធ្វើស្រែនិងគម្រាមកំហែងចាប់កសិករខ្មែរក្រោមដាក់ពន្ធនាគារទៀតផងនេះមិនមែនជាលើកទី1ទេដែលអាជ្ញាធរវៀតណាមឃាត់ខ្លួនខ្មែរក្រោមមិនអោយធ្វើស្រែលើដីរបស់ពួកគេ កាលពីខែឧសភាឆ្នាំ2020អាជ្ញាធរវៀតណាមខេត្តក្រមួនសប្រដាប់ដោយអាវុធប្រមាណជាង 100 នាក់បានចុះទៅរឹបអូសយកដីជាច្រើនរយហិកតារបស់ពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមធ្វើជាកម្មសិទ្ធិរបស់រដ្ឋដោយមិនផ្ដល់សំណងប៉ុន្តែពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមមិនព្រមរហូតផ្ទុះការតវ៉ាបណ្ដាលឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមជាង 10 នាក់រងរបួសការផ្ទុះការតវ៉ារបស់ពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមនេះហើយទើបបណ្ដាលឲ្យតុលាការវៀតណាមចាប់ខ្មែរក្រោម 3 នាក់ដាក់ពន្ធនាគារ ក្រុមគ្រួសារនិងសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមបដិសេធការចោទប្រកាន់របស់វៀតណាមមកលើពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមអំពីអំពើហិង្សានេះហើយបានថ្កោលទោសការចាប់ខ្លួននីថាជាអំពើអយុត្តិធម៌ប្រធាននាយកដ្ឋានព័ត៌មានសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមព្រះភិក្ខុសឿងយើងរតនាមានថារដីការប្រាំវត្ថុអាស៊ីសេរីកាលពីថ្ងៃទី16មករាថាវៀតណាមបានរំលោភសិទ្ធិជនជាតិដើមនិងដីធ្លីរបស់ពួកគេទាំងអយុត្តិធម៌ហើយថែមទាំងចាប់ជនរងគ្រោះដាក់ពន្ធន
ảnh nhà thọ Việt Nam nó cứ thua bẹp ní chưa cả cùng điểm cùng hay chấm bỏ rót khăm cái róm bỏ tha buộc cốt ban cả tòa và thua sẽ chấm cả lừa đầy rồi bỏ buộc cốt cứ ăn miên tu khăm họ vậy thế bỏ tha đầy sẽ chấm cả nó buộc cốt thọ Asrai Paul chia chơi chấm một hơi vấn đề còi một nưng rót tha bị bà Việt Nam nó buộc kê do đầy nó tổ thua chia cái lệnh ưu sạch cảm muối đối chứ này ọt miên song chùm bò rọt khám mẹ cổm tạm xâm nón ở với đề thi vô xa bài chạy bọn này thì chừng tớ sắp nó lừa ẩm nái cho nó lừa kế đối chứ này hơi rọt tha vị bà Việt Nam kê thua thì tạm ẩm bùa chật rồi bỏ bùa kê năng chứng kê dọc tổ lạ cá kê dọc sắp ẩm nái rọt cá cục rộng rồi bỏ kê năng cư dọc tổ cùng riêng cùng hẹn chùm bò rọt khám mẹ cổm bò ចាប់តាំងពីពិភពលោកកំពុងជួបវិបត្តិជំងឺ COVID-19 មកវៀតណាមបានឆ្លៀតពេលធ្វើទុកបុកម្នេញខ្មែរក្រោមកាន់តែខ្លាំងឡើងក្រៅពីចាប់កសិករខ្មែរក្រោមដើម្បីដណ្ដើមយកដីខ្មែរទៅឲ្យក្រុមហ៊ុនវៀតណាមអាជ្ញាធរវៀតណាមក៏បានចាប់ខ្លួនពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមម្នាក់ទៀតដាក់ពន្ធនាគារដោយសារតែលោកហ៊ានបញ្ចេញមតិរឿងប្រវត្តិបាត់បង់ទឹកដីខ្មែរនិងជនជាតិដើមចំណែកយុវជនខ្មែរក្រោមផ្សេងទៀតក៏ត្រូវវៀតណាមផាកពិន័យជាច្រើនរយដុល្លាររឿងសម្ដែងមតិទាមទារសិទ្ធិជនជាតិដើមព្រះភិក្ខុសឹងយើងរតនាមានឋានៈនៃការបន្តទៀតថាសហព័ន្ធនឹងធ្វើយុទ្ធនាការទាមទារឲ្យវៀតណាមដោះលែងកសិករខ្មែរក្រោមតាមរយៈការស្វែងរកកិច្ចអន្តរាគមន៍ពីសហគមន៍អន្តរជាតិសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រោមកំពុងតែធ្វើចលនានៅលើឆាកអន្តរជាតិផងដែរតំណាក់តំណងជាមួយនឹងសហគមន៍អឺរ៉ុបជាមួយនឹងក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកជាពិសេសគឺអង្គការ Human Rights Watch ជាដើមដើម្បីឲ្យអង្គការទាំងអស់នោះប្រទេសទាំងអស់នោះដែលតំណាក់តំណងជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលវៀតណាមខាងពាណិជ្ជកម្មនឹងគឺទៅដាក់គំនាបនឹងជួយធ្វើអន្តរាគមន៍ចំពោះករណីដែលអាជ្ញាធរវៀតណាមរារាំងមិនឲ្យកសិករខ្មែរក្រមនឹងគឺធ្វើស្រែចម្ការហើយនឹងករណីដែលចាប់ប្រដ្ឋខ្មែរក្រមកសិករខ្មែរក្រមដាក់ពន្ធនាគារផងដែរកាលពីខែធ្នូកន្លងទៅអង្គការសិទ្ធិមនុស្ស Human Rights Watch រកឃើញថាយ៉ាងហោចណាស់ក៏មានមនុស្សជាង100នាក់កំពុងជាប់ពន្ធនាគារដោយសារតែការប្រើប្រាស់សិទ្ធិមូលដ្ឋាននិងការប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គមវៀតណាមក្រៅពីធ្វើទុកបុកម្នេញពលរដ្ឋខ្លួនឯងរដ្ឋាភិបាលកុម្មុយនីសមួយនេះក៏បានធ្វើទុកបុកម្នេញជនជាតិខ្មែរក្រោមផងដែរមន្ត្រីអង្គការ Human Rights Watch ថាវៀតណាមធ្វើបាបពលរដ្ឋខ្មែរដោយគៀបសង្កត់ខ្មែរក្រោមមិនឲ្យសម្ដែងមតិរឿងវប្បធម៌ជនជាតិដើមសិទ្ធិសាសនានិងគៀបឲ្យខ្មែរក្រោមទទួលយកនិងសម្របសម្រួលការរស់នៅតាមបែបជនជាតិវៀតណាមទៀតផងខ្ញុំយុនសាមៀនវិទ្យុអាស៊ីសេរីប្រធានាទី Washingtonនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជាសំណង់ផ្ទះល្វែងនិងបូរីជាច្រើនបានរីកដុះដាលដោយមានការកសាងសង់ជាបន្តបន្ទាប់ប៉ុន្តែសម្រាប់ពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមច្បាស់ជាចាំច្បាស់ជាងគេគឺបូរីមួយឈ្មោះថាបូរីព្រៃនគរព្រោះថាបូរីមួយនេះប្រមូលផ្ដុំទៅដោយពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមជាច្រើនគ្រួសាររស់នៅនិងមានអង្គការសមាគមខ្មែរកម្ពុជាក្រោមមួយចំនួនក៏បានបោះទីតាំងនៅទីនោះផងដែរតើបូរីព្រៃនគរមានទីតាំងនៅកន្លែងណានិងថាតើបូរីភ្នាក់ច្រើនមានពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមរស់នៅនោះមានប្រវត្តិយ៉ាងណាលោកកឹមសាវតារាយការណ៍ព័ត៌មាននេះដូចតទៅលោកអៀងកុសលគឺជាពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមមួយរូបដែលបានចាកចេញពីស្រុកកំណើតក្នុងខេត្តព្រះត្រពាំងមករស់នៅប្រទេសកម្ពុជាតាំងពីឆ្នាំ1983ដោយមករស់នៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញតែរស់នៅបានមួយឆ្នាំលោកក៏បានទៅរស់នៅក្នុងជំរំជនភៀសខ្លួនមួយនៅព្រំដែនកម្ពុជាថៃលុះមកដល់ឆ្នាំ1993លោកបានវិលត្រឡប់មករស់នៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញវិញដោយមានតួនាទីជាមន្ត្រីយោធាការរស់នៅរបស់លោកហាក់ដូចជាមិនសូវមានកន្លែងស្នាក់អាស្រ័យជាក់លាក់នោះទេរហូតមកដល់ឆ្នាំ2005លោកអាចមានទីលំនៅច្បាស់លាស់ក្នុងរាជធានីភ្នំពេញនោះគឺលោកបានទៅទិញដីដែលសហគមន៍លក់ជូនពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមក្នុងតម្លៃសមរម្យអាចឲ្យលោកមានលទ្ធភាពកន្លែងដែលលោកទិញដីនោះមានឈ្មោះថាបូរីព្រៃនគរស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់គោកឃ្លៀងខណ្ឌសានសុករាជធានីភ្នំពេញ2005ខ្ញុំមករស់នៅទឹកដីហ្នឹងហើយតាមពិតរបស់ខ្ញុំធ្វើខ្ញុំគឺចាប់ដើមខ្ញុំរៀបចំសន្សំលុយម្ដងតិចយកមកធ្វើផ្ទះថ្មតែម្ដងបុរសវ័យជាង60ឆ្នាំរូបនេះបន្តថានៅពេលដែលលោកមករស់នៅក្នុងបូរីព្រៃនគរនេះគឺមានអារម្មណ៍កក់ក្ដៅដោយសារតែពេលដែលលោកមករស់នៅ
cứ phía chán nhẹ đại rô nơi tì nú cư chìa bộ rốt đại mốc bị đàn đầy Campuchia Krop đôi khí nìa. Sự thật cái này dường có rô nô trâm trâu ọt miền phê khlạch hay tì mùa thiết mê dùm nướng có ọt sâu miền ọt miền hay chó lùi chó plán ấy có ọt sâu cứ rô nô đòi sốc sàn tặng bên nông hốt mò đà lâu. Bộ rốt đại miền xong bó xo miền thông rụm ní bằng thang thà. Cái bị lược bàn chạy chênh bì xa công nát không khát khliang hay mọc rô nơi lơ tật đầy của tì Campuchia ní cứ lược một miền đầy thí rứa kê đồng nát ở ấy nơi đàn đầy Campuchia Krop nụ tế hãy lúc bàn chặt tục tiết đàn nơi không bộ đầy bây nửa con ý cứ đôi chỉ sắp công nát ở bọn lúc rồi lúc nâng mình trở lập từ rút nơi không sắp công nát bình đá cứ rút nơi không bộ đầy đàn sầm bố đòi bộ rọt khai Krop nữ chỉ riêng rồi hồn. Nhưng mà mình ấy, nhưng mà mình cứ thay chạc chênh thân nào thì đòi xa ấy lại nhóm nó cứ rô nụ đòi sốc sàn tăng phê phô cho bạp tăng phê ấy trùa chứng nhưng mà mình chẳng chạc chênh bật mẹn rất chà tôi khlê mẹn có nhưng mà chẳng chênh thân nào trào phê nâng tiết tiếc không bộ đầy bệnh nguồn này, phía chọn chiếc tiết mốt, miễn tụt từng chiếc 4 mét nâng bằng đói bỏ hát 10 mét, miễn phơi khlác, khá bể tống nâng khlác tiết tà thmó, nâng miễn ông ca sẽ mà cùng khmai Campuchia Krom, chăm quan biết đó cả rùn nơ rồi bóp bộ rốt khmai Krom phòng này. Nẹ sẽ đầy con rít bộ rốt khmai Krom mùi rụp tiết đại rùn nơ không bộ đầy bệnh nguồn đại nút bám pháp nẹ dọc bỏ rộng miễn, vì chủ xâm linh Campuchia Krom thà. Đồng bồn lấy, nạ sẽ rùa nơi khăn ông xâm đoàn ảnh thông bàn tay mũi nơi mà đông một tí bạc bạc cụ xử mát rứ hai thà bắt đục sóng, phần tài đòi bị bạc nông ca rùa nơi hai nạ sẽ ban đằng thà, miền bồ rọt ngoài cọng chán rùa nơi khăn ông bồ rây bà đầy nàng cô ní nạ sẽ có ban sẵn sàng bạc tình đấy đầm bây thuộc tiết khăn ông bồ rây ní hoàng đài. Địch thà chùa xâm rô xâm rô miền xâm hạ cùng xâm hạ y dừng cảm chìa cọm tặng ạ khăn nha chân trọc bài ở trên thực cảm thì im mà giang giang hiện cảm chia crom u ở nhân sự bài luật sơn dương protein sma cung khai cam của chia crom đồng bộ sự menu nâng api word đại chia nhà điểm chấm bằng cá bộ đây đây là cô đồng bộ mở bán bằng chia bạc thà đầu tiên ấy để dược nhom đặt một thà xã hạ cung ở lầm đầu tháng đời xa thà bằng ôn dương sở đầu thà chuột dương ở nhân cả đôi chia bằng ôn mười chấm luôn để nấu tạm trên trầm flow ấy nâng tế còn nấu sắt ta chua lên trứng còi dương rùm mà tê khnía mó bằng cờ chia sa hạ cung muối để đặt một thá sa hạ cung ớt lầm nấu than còi vì nấu dương còn sẩn xóm prạc tàu tam cô ca rồi bọc ông ca sa mạ cung dương nứng còi mốc dương bàn tinh đầy nấu cái này ní pram hecta nấu chân nằm pì bòn nứng hay dương còn riệp chòm ra chân nà sầm bòn nấu tí ní đòi miền URC cả nông cật nặc chuối cù plong, sầm rạp oi dương hay dương sa hạ cả chim muôi nâng sả lá crúng đầm bay chuối đòi phải chia porot dương đèl ớt lầm nâu than cật ớt miền cả nâng cật miền là tập hiệp tình đầy nâng tấu đầm bay sang sang kia. Lục xương dương bằng tòa thả, bằng tòa bì riêng trong ra chỉ là sầm quân đỡ đầy chùm nguồn pram hạch ta ní, cứ ban bánh chạy đầy lô chùm nguồn phẩm pi rồi học sập lô, xa mà nâng phẩm pi rồi học sập cửa xá. Đại lũ chung bộ rõt khai cao không đồng lại 165 đô la, xa rõt Amrit không mùi lô. Còn một tiết có riêng trong chặng đây bằng pinh của đồng bón nút chia đồng bón tật lịch. Đó vì riêng trong chia bộ rây hơi ở nâng, có dương ban phụ chung khá nạc cam cá, nâng bón ôn phụ chia bộ rõt nâng. Rồi chăm mô, thà dương đặc tham mêch nâu và lãnh đi. Thay đòi dương tô tam thà xuất đặc khai cao nâng ó, dương có đặc thá bộ rây bây nâng có tăng phê phiên lưu một. Tại tôi chỉ dạng ná, và tam được sơn dương. Rồi hốt mọc đỏ bên này, miền bộ rọt khai cao mùi chùm nuốn bàn pháp đô tiên lùm nơi tây gần lại một xếng. Đói mùa là hai xếng xếng, đại nôm ai chùm nuốn bộ rọt khai cao đại rùa nơi sập ngay. Mình tâm tay bà mạng bay rồi chất sập cổ sát còn nọ. Các vị bà đây bây nở cố, bà chia bộ rọt tù tới nơi không đi tình yêu Phnom Penh. Và tới Campuchia, bàn sầm co còn lại mùi chùm nuốn thả miền bộ rọt khai cao rùa nơi trăm xếng xếng tiết đôi chìa. Một đồng xà xàm ký không sẵn cắt rửa xây cáo, khát rửa xây cáo. Một đồng bọt xàm kì đang xây không sẵn cắt sừng mình chế khát mình chế chế đàm. Cách mặc đó ngay tì đập ra buồn khai mẹ ra chân năm bì bọn mập hay bì ní. Miền rời dạp bê đập ra chân năm hai đại ca bì ngay tì đập ra buồn khai mẹ ra chân năm bì bọn mập bì cân lòng tờ ní. Xàm nạ xa khám ai kào đại nị môn mộc bì khai nìa nìa rù miền khai bè trà bèn. Một chút cọng môn xo bồ liêu lông hào nâng bệnh rửa xây chế đàm. Một xà nạ riêng nơi xà là bút tí cả anh vượt chế lấy rửa thân nạp bà lấy rong nơi vọt cầm bông nị cốt hai vọt cầm bông cháy chùm nuôn sai xa mùi bà ấn bàn chanh thua cả tòa và đòi xoắn tệ vị thí nơi mốc cà rì gà lấy nô cô bà sọc cảnh chóng nông khai bà trọc bèn đà bày tìm tì ai rọt ẩm nai Việt Nam nơi khổng sọc mùi ní bà đòi xa rây phép đòi phí khẩu thạch thuần cả
Cả chạp khuôn bệnh sang nợ bệnh nụ, đại xa bệnh đếch bệnh quân thách thuần chỉ nẹ nòm dốc, bệnh đếch bắt Campuchia Crown, đại bàn bạc bùm đại xa bọn khả mai Campuchia Crown, tờ chai chai đọc bệnh sang nâng bộ rọt khả mai Crown nơi khai bệnh trở bệnh. Cảm ơn bệnh tỏ bàn ní, bệnh sang chỉ tràn ông tiết trở rọt ẩm nát dùn chạp sắc, khăn ông nụ. Rùa miên lục sơn chảnh chương đã sắp thay ngay chìa trang vang xa đọc bò đà miên bình nô nơi bà tế Campuchia chìa đám đại ca nú lục nơi chìa sẵn. Nơi khổng khúc đã bàm chân năm nơi bà tế ca mùi ní, bà đầy bà côn thách chân đà ra, bà sơn nơi khai bà tế bèng, đại chìa xa xây nơi bà tế ca ní rùm lực làng vinh đô tọt tử. Nhóm bà kà rô na xâm nà mát xa kà thập bà khôm bà kà rô na bà thê ra nô thê ra. Cô bà ông đòi xa kà đi kà rôp nâng xùm châm rân phô nhiệt dôm bụt bò sát nô khăn kà nô nâng kà rô bà thê đòi xa kà đi rộp an. Hành chương tiết thang ngày nê kì chìa thang ngày đọc bàm bốn mạc kà rà chân nàm phì phòn bà bê phí. Một đòi thang ngày nê kì chìa thang ngày kùm rôp khuộp đọc bàm chân nàm nê kà thua bà tô kám thiềm thia ôi rà thà phì bà dùn đò lên bà phí khu xong mẹ ông để trôi chạp luôn tăng phí tháng ngày đập rộng buôn mạc kà ra chân nàm phí phòm rộng phí. Hãy chừng thế kênh nông tháng ngày nó kì chìa tháng ngày mùi để nâu khét bà tộc phẳng gật lên cả thua bà tộc cầm rô viêng xa mạ nạ xa. Nhiê nhiê vọt chìa bê xe kênh nông rô miền xa mạ nạ xa để cầm bùng sức xa nâu bộ tí ká bật chung mà sức xa bà thông bà phùm chân nàm thị buôn nhiê vọt cầm bùng chì kì miền xa mạ nạ xa chấm luôn rộp sắp ong để bàn chú rùm thâu thơ bà tổ cam nâu e xa la sâu khánh chống đồng bì xung ổi đọ lên bà phì khu xong để rọt thà phì bà dùn chốt bà cắn ẩm phì bọt thà bà ong để nòm dốc nâu e kà xa rư cầu bật tịt bạc xa quan khmê kâm bì chìa kà rôm chú thâu chạy chai đòi bà xong nâu khẹt bà tổ phang đồng bì kẹt kì nè an. Hay chừng thế kênh nông phê nuốc dù rùm miên bà xong rọp sắp ong ní bàn thâu thơ bà tổ cam đồng bây thiêm thiê ở rạch thạp bị bao dùn nó ế xa lạ sọc hình chóng nữa đọt lên bà xong để miền chmó tha thạch thanh. Hãy chừng thế cả đều dừng khiêm bà kà rò nà tâm à phiếp thua đậm nơ thấu cư cư nông nú miền cả đậm nôm tốt đôi bà phì khu xương chanh chướng chư mùi nâng phì khu xương lùm án đều phì bà ống chìa nạ nôm chìa nạ bà buôl phì bà ống lộp bàn nôm bà kà rò nà ruộng thằng bà phì khu xong với chấm đuôn ông thiết đồng bê thâu tiềm thiê ôi rọt thạp bị bà dùn nâng đọ lên bà phì khu xong ôi chênh phì xa la sọc kênh chông để tổ khung khu luôn ở rìa phê phì tháng ngày cư mượn phê tháng ngày đọc rộng buồn nâng tổ chạp phê tháng ngày đọc rộng môi rư gọt tháng ngày đọc phùl nâng tổ chạp phê tháng ngày đọc phùl cơ rôi phì bà kà rô na thơm áp hiếp bàn chô ruộm thơ bà tổ cám đồng bê thiềm thiê ôi đọ lên bà xong khả mẹ cổ mẹ ổng đi. Cứ trâu bàn rọt thà bị bà dùn kê bàn khung kào khúc. Hãy chừng thế bòm thằng bàn bàn chạp bàn sắc bà xong chấm đuôn phì bà ổng cứ lục bọn xương chẳng chứng. Chứ mùi lục bọn xương lùm an hay nâu chấm đuôn bà màn bà ổng thiết trâu tè thua lì khách sẵn là giá rọt sắp sẵn lật. Hãy chừng thế khi ôi dừng nâu ta khúc kào khung kào khúc. Hãy chừng ôi khi nhầm bà kào nà thà bà phiếp vui tà rọp tổ sổ bình cổ rõi ẩm phì ca chùm đúm rọc khó trô hơi cổ rõi phì ca bàn sắc phì khu phì bà ổng nâu ấy còn nông bất tế ca nít đế cư khi nhầm bà kào nà thà bà phiếp cư nâu màn thòn bàn rọt thà phì bà dùn kì chạp bàn sắc thê khó bàn thè cư bàn sắc cư bàn phì bà ổng hơi cổ rõi phì đù mò cư buộc nhầm bà kào nà thà bà phiếp mắn tà rô đi kì nô còn nông chùm nôm đề kì tàm đàn chìa nít rô hột mọt đò sắp thang ngàn đi hay chìa bê xe cư khi nhầm bà kào nà thà bà phiếp có xùm bình chạp hoàng đế thà rọt thà phì bà dùn thuộc bẹp ní cư lùm lùm nô sất đề chìa mà chạc đơm đô chìa khi nhầm bà kào nà thà bà phiếp rư có bình chạp bà xong sất nâng cư lùm lùm nô lơ vị nây rô bò hà pra bù พฤติกาเกิดแล้วในทั้งไงดับประบวนมกราชนามปีพรประพีในกาทเวปาตกรรมรบสมณะเสอะนวดกับพงชรีเดเมียนรอบจำนวนรอบสับอ๋องพร้อมทางสมณะเสตามเนียเนียวัดเมื่อจำนวนแปรเฮเชียมาเพยอ๋องรูปเทียนบานจูรวมขนองกาทเวปาตกรรมนี้ดับเบย์เท่าเทียมเทียอรอดท่าปีบาลยวนนสกินจงดับเบย์อ๋อดอแรงนวปิคุเมื่ออ๋องเดลบานรถ้าปีบาลยวนคุมบริหนึ่งจดประกันตัวเลือกาโยกน้อมโนปฏิบัติสาพรขมเมกัมพูชากรมโยกหมอก
ប្រសាយនៅអេខេតប្រាត់ប្រាំងហើយជឹងទេក្នុងព្រឹត្តិការណ៍នេះគឺប្រឹកប្រមាណម៉ោង 7:08 គឺពួកខ្ញុំបកការណាអាត្មាភាពបាននាំដឹកនាំដោយប្រាភិគុសឿងចិនជើងព្រមទាំងភិគុសឿងសឿនលំអានបាននាំចំនួនប្រាភិគុសង្ឃមួយចំនួនអង្គប្រមាណ 40 ដើម្បីនឹងចូលរួមទៅក្នុងពិធីធ្វើការការធ្វើបាតុកម្មអហិង្សាដើម្បីសុំដោះលែងព្រះអង្គឲ្យមានសិទ្ធិសេរីភាពមកវិញហើយជឹងទេធ្វើដំណើរចេញពីវត្តកំពង់ជ្រៃធូបានទៅជួបជុំគ្នានៅឯវត្តកញ្ចងភ្នំពេញហើយជឹងបានប្រមូលផ្ដុំគ្នាប្រសង់ដែលបានមកពីនានាវត្តជារួចស្រេចប្រមាណ40ជាងអង្គនឹងរូបហើយបានធ្វើដំណើរទៅសាលាការិយាល័យកញ្ចងអញ្ចឹងទេដើម្បីធ្វើការបាតុកម្មអហិង្សា ដើម្បីទៀនទាឲ្យរដ្ឋាភិបាលយួនដោះលែងភិក្ខុសង្ឃមួយអង្គដែលត្រូវចាប់ពីថ្ងៃទី12រាតែ13 រហូតដល់ថ្ងៃ14ទើបខ្ញុំបកការណាព្រមទាំងទាំងអស់អង្គបានទទួលដំណឹងហើយបាននាំគ្នាទៅសុំធ្វើការបាតុកម្មដើម្បីដោះលែងព្រះភិក្ខុសង្ឃមកវិញដល់ពេលយើងធ្វើដំណើរទៅបាតុកម្មបែបនេះដែលខ្ញុំបកការណាអាត្មាភាពសង្កេតមើលឃើញថាវាមានការបែកការអំពីកណ្ដុងហើយជឹងទេទៅដល់មានរដ្ឋាភិបាលគេមានកម្មរាចាំជាស្រាប់គ្រប់សពហើយអស
ដែលមន្ត្រីសង្ស្រុកនៅស្រុកកញ្ចងនិងមន្ត្រីសង្ឃាត់មកដំបេននឹងប្រឹក្សានឹងធ្វើអន្តរាគមន៍អំពីប្រសងដែលមកធ្វើបាតុកម្មនៅអេស្រុកសាលាស្រុកកញ្ចងនេះឯងហើយជឹងគេបានជូនយើងខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពក្រោយពីនោះបានជូនទៅសាលានៅអេវត្តកញ្ចក់នៅវត្តកំពង់ជ្រៃវិញហើយជឹងគេត្រូវឃុំ ត្រូវឃុំពួកជំការណានៅក្នុងវត្តអស់មួយរយៈពេលក្នុងការកាត់ទោសដោយរដ្ឋាភិបាលយួនគេចូលរួមជាមួយនឹងគណៈមន្ត្រីសង្ស្រុកខេត្តចូលរួមក្នុងពិធីការកាត់ទោសនៃប្រសងដែលនាំគ្នាទៅធ្វើបាតុកម្មនៅអេសាលាស្រុកកញ្ចងដែលគេថាមណ្ឌលមាននៅក្នុងប្រទេសវៀតណាមហើយជឹងទេគេថាលើកទី1ដែលកើតឡើងហើយជឹងគេត្រូវតែស្វែងរករណនាជាអ្នកអ្នកមានចង្អុលការហើយក្នុងពេលនោះដែរក្នុងគេបានបញ្ចប់សឹកពីគូសងពីព្រះអង្គគឺពីគូសើងចិញ្ច
spot đập bê nâng lia lên mình ơi thua nó ẩm phơ bà tổ cám ẩm phơ bà trang chứ mới nó rạch thả bị bà dùn hành chương thế dừng nhóm bà cao nà tâm áp hiệp đề mình bàn sợ nâng cứ nó thua lý khách sân giá lý khách sân giá nâng mình men thua tới mùa sân lực thế kết thua rồi hốt đập dù dù buồn đập thay khi mô ấy nhóm bà cao nà tâm áp hiệp xe lý khách sân giá mà đọng thiệt hơi buồn đập thay buồn bà ràm thay kết đập dô tô sẵn là sử dụng đọng hành chương thế nhóm bà cao nà phí cụ riêng mà bần đề tố thạch căn để miền chứ mà hào ngang cao cư tạch chăn đỏ ra hành chương thế nâu ế sổ cầm vùng xuyên vọt vua bì rùm đằng xây khi tên tên mô rô văn mô sổ sổ tục dương kì tên tên mô tam đàn dương sạc cam hợp hiệp rồi bỏ chương khi tha bà xin chia dương bờ nô miên cầm nít bà chăng chứ mô năng rõ thạp bì bà khi nâng chặt bì thiên là ca mô lựa dương hành chương kì bàn ôi khi nhóm bà cao rô nà thầm hợp hiệp nâng rộm thăng chìm nguồn bà ông đó thế đó thế tiết để mình thân đó cả đời này sợ nâng kể ôi ta lọc thờ vọt vinh hơi cả nước nhóm bà cả đời này mà phép bàn ta lọc thờ vọt chìm nguồn nâng bà cú xong ông xong bà này đó thế tiết còn ông ổ cả nít nhóm bà cả đời này mà phép xung lực mốc nâu bật tí ca để gật lên nâu vọt cầm phong chí rí rồi hốt nâu ế xa là sọc kênh trốn kết bà tập phạm của mình chưa có một chiếc chút bà cao rồi ná đôi chìa dịch nhôm nó khẳng nó có nông nâng cao bà tên bì bàn chìa khá khá hơi kì chìa khá rùm lộp sách
menu no ekampuchea krom jeung keu krup krong to doy ratthapibal komunijuan del krup krong ma sap thngai ni ho keu so banchak ai khing tha no kampuchea krom jeung ning kemien sat dambe ning tiem tia dambe ning to ba rue ko banching mate chea sathiaranah lai sombe te jeung an pratibat sombe te jeung an no pravattisas sombe te jeung chong srao chrieu ke teng te chot prakan te lue ka thveu prasam kumnup prasam kumnup kania dambe prachang chmuoy ning ratthapibal yuan ha injeung khnyom prakarana samaphiep ka piya chnam nu keu mien ka thveu tuk lombak khla khla ampi ratthapibal yuan kumni ro doech chea ban riay rap khla khla mok ni eng hai man trum te ka chap prasam ban sak doy man cham baich deing doy tho a vinay to tam puttha banyat ke nou bangkhom oy khnyom prakarana prom tang tang a ang ning thvoe rikat sanya knong pie de jeung khnyom prakarana atmapiep de kampong te prolong hai jeung te ke hao cheing mok dambe thvoe rikat sanya muoy tiet tha prasun chea ber ang na prolong chop ke ning đọc do sở nhà bạn một viên khi mình bật khởi chung thế hành chương dựng trong bà cao nà bà phép bản kinh chứ bán á nơi công bà chìa cổ dựng miền ca kiếp sống có kháng sật thị xe rì phép rộ bò bằng phụ ơn khmer công bà chìa cổ dựng rọt thà bì bà dùn chìa rọt thà bì bà mua để khổ rộng nô bằng phụ ơn khmer công bà chìa cổ dựng sắp thẳng án đi bằng thế mình trâm tài ca chui thâm lục bằng rộng ôi dựng riêng sống xa đến số thế kế bè mà chìa kiếp sống có nâng bật băng mình ôi khôn khmer dương bàn riêng ẩm phì ca bà bọt tế xa phụ mì xa rưu có lạc khăn nà bà bà thô bà bê nê chìa chân chết đơm hay chừng thế rà thà bì bà dùn nâng mình mẹ mình đeo bàn bò phụ mì xa phô mình đeo bàn chua tâm lúc bàm rong ở vây đò bà xong rưu có bàm phụ ôn khmer cổ dương đầm bê ở con ông nghe xuôl con ông ca riêng sốt đầm bê nghe xuôl con ông ca sát đà lần viên nâu bà bọt tế xa rưu có phụ mì xa rưu có lạc khăn nà xâm bạc bà bà thô bà bê nê thế rà thà bì bà khi miên tê cầm nít muối cử khi miên tê bàm bạc chương thế dương kinh chứ bà nà nâu cầm bà chìa cổ dương rô hốt đò sắp thang hai nê miên ca bàm bạc chô chè trơn rô hốt đô chìa ca bằng ho khôm hàm bình ca mân kì ôi à lô ní kì hàm ai chương thế nộp xinh xinh tiết đôi chìa khi nhầm bà rò nà tùm à phiệp bàn bò phùm sư phô bây giờ có khám mê nâng ai dọ thô đầm bê chè chai tốt đò bà xong kì đôi chìa kru bằng riêng sơ rụp nà kru ong nà rụp nà để trâu ca ngà bằng thêm đầm bê nâng chùm nuôi nâu kì nông ca sực xa rươi kò bằng cơn nâu kì nông ca bằng riêng ai chương thế mân trâm tè bắt đò sẽ đề xin lọc đòi con ông ca nóm sẽ phô chú thế khi nào hàm khất nó rực dốc màn ôi dừng khiêm bà rô nà tâm áp tiếp đề lì chân nằm nụ bàn bò phùm sẽ phô màn ôi chạy chạy thì khi nào thua lì khất mùi khi nào rực dốc cho sẽ phô thằng ơn nó dựa thâu có rồi ẩm bì ca phí đích mô kì dựa prom dục mà xong anh chứng tế dựa prom dục mà xong mẹn thêm có bần thế thua ở rương ní kì cho cái chạy rô hô tật đoàn nạc là khi mình hiến dựa sẽ phô ní dựa thâu bờ bà mình hiến dựa sẽ phô ní thâu án thì khi khai mòn bì rô thà bì bào dùn hàm thua chứng thua bì mình là bốn về dò hay về thưa thôi là bay lên rồi hốt đó lưu chân cái đây chân tới đời khinh ta cần ông sẽ phô về dò mẹ song rồi nó cần miền bảy hà y tới về dò mà song bình dò mà song có về tụ mà các bà là bị tụ thời gian sạc xì anh chứng dò mà song về hàn chạy chạy nó tại hàn là để anh chứng thế khi ông bà rồi nào bà biết bàn đi dây thá rót thá bị ba duẩn nó cứ chia rót thá bị ba mua để cướp rong để mẹ còn chia cầm như nó bên té mình chuối ôi chia mà cha sốc kế mà cha đây khi bàn thiên bàn đứng vì phùm bị sao bọc bọc tế xác rứ có xua con nòng ca thật xa đến số tế nấu tè miền cầm nứt có khư bật bắn chưa mua nâng ca bầm bạch cho nấu bọc bọc tế xác ở bây chìa tạc sở nhà được bọc mẹ chứ bàn khinh sạp ấy đôi chìa cả lần này thamay đôi chìa ca dọc tra rộp bọc bọc xong mẹ có mẹ chìa cổ rộng dưng chìa thọc là mô đạc tế ạc xó dùn trơn thằng ơn chừng mẹn tế ạc xó mẹ cứ mẹn tế chung bọc tế bọc nọ anh chừng dừng bàn khinh thằng ơn khá nia nô rương chìa trơn tiết bọc tế thằng hai nếch nhầm bà kà rà nà thamay biết chung bình chìa âm phi cả lần này thua bà tổ cắm nô ê kông mẹ chìa cổ rộng dưng đều thật ការយល់ឃើញប្រមាណសង្ខេបរំលឹកមកនៅខួប15ឆ្នាំដែលយើងខ្ញុំបការណាអាត្មាភាពបានធ្វើបាតុកម្មទៀមទាឲ្យដោះលែងអា
ព្រះភិក្ខុសង្ឃម្នាក់អង្គដោយដែលរដ្ឋាភិបាលយួនជាប់ប្រកាន់ហើយបានចាប់ប្រសង់យកទៅឃុំខាំងទុកនៅកម្ពុជាក្រោមទីកន្លែងណាដែលមានភូមិខ្មែរទីនោះតែងមានវត្តអារាមព្រះពុទ្ធសាសនាពលគឺវត្តព្រះពុទ្ធសាសនាមាននៅគ្រប់ខេត្តក្រុងទូទាំងដែនដីកម្ពុជាក្រោម ជាក់ស្ដែងមានវត្តព្រះពុទ្ធសាសនាមួយដែលកសាងឡើងមុនដំបូងគេបង្អស់មាននាមថាវត្តសម្បួរៀងសីហៅថាវត្តសម្បួរជាវត្តព្រះពុទ្ធសាសនាថេរវាទខ្មែរមួយស្ថិតនៅក្នុងខេត្តព្រះត្រពាំងបានកកើតឡើងក្នុងពុទ្ធសករាជ973បើគិតមកទល់ឆ្នាំ2027នេះ វត្តមានអាយុកាល1645ហើយនៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមបើគ្មានវត្តអារាមព្រះពុទ្ធសាសនាទេការអភិរក្សវប្បធម៌ភាសាអក្សរសាស្ត្រប្រពៃណីទំនៀមទំនាប់អត្តសញ្ញាណនិងប្រវត្តិសាស្ត្ររបស់ខ្លួនក៏ប្រជាជាតិខ្មែរក្រោមមិនមានវត្តមាននៅលើទឹកដីកំណើតរបស់ខ្លួនរហូតមកដល់សព្វថ្ងៃនេះដែរ តបត្តរដ្ឋាភិបាលវៀតណាមមានមហិច្ឆតាចង់លុបបំបត្តិអត្តសញ្ញាណខ្មែរក្រោមរួមមានវត្តអារាមព្រះពុទ្ធសាសនាវប្បធម៌ខ្មែរពិធីបុណ្យប្រពៃណីជាតិអក្សរសាស្ត្រសិល្បៈសម្លៀកបំពាក់ជាដើមសរុបមកវត្តអារាមនៅកម្ពុជាក្រោមមិនត្រឹមតែជាមជ្ឈមណ្ឌលសម្រាប់សិក្សា ប្រតិបត្តិព្រះពុទ្ធសាសនានិងជាកន្លែងសម្រាប់ព្រះសង្ឃគង់នៅប៉ុណ្ណោះទេប៉ុន្តែវត្តអារាមបានដើរតួនាទីយ៉ាងសំខាន់ក្នុងសង្គមខ្មែរក្រោមពោលគឺជាឃ្លាំងផ្ទុកនៅវប្បធម៌អក្សរសាស្ត្រអក្សរសិល្ប៍សាសនាស្ថាបត្យកម្មលំនៅស្ថានសិល្បៈចំណេះវិជ្ជាសម្លៀកបំពាក់អត្តចរិតនិងទំនៀមទម្លាប់ជាដើម ចំណែកព្រះសង្ឃនៃព្រះពុទ្ធសាសនានៅក្នុងសង្គមខ្មែរក្រោមវិញក៏មានតួនាទីដ៏សំខាន់ក្នុងការជួយបង្ហាត់បង្រៀនអក្សរសាស្ត្រលេខនិពន្ធសិលធម៌វប្បធម៌ខ្មែរដល់កូនចៅអ្នកស្រុកដែលបានបញ្ជូនកូនទៅរៀននៅតាមវត្តអារាមពីព្រោះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក្រោមស្ទើរតែ 90%គឺជាអ្នកគោរពប្រតិបត្តិព្រះពុទ្ធសាសនាតាំងពីដើមរៀងរហូតមកដល់សព្វថ្ងៃ ហើយពួកគាត់គោរពប្រតិបត្តិព្រះសង្ឃដែលជាតំណាងឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនាតាមជំនឿនិងទំនៀមទម្លាប់តតគ្នាពីដូនតាមកដែលពួកគេចាត់ទុកថាព្រះសង្ឃគឺជាទីពឹងនៅក្នុងជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃទៀតផងដូច្នេះការសង្ខេបតួនាទីសំខាន់របស់វត្តអារាមព្រះពុទ្ធសាសនានៅកម្ពុជាក្រោមនិងតួនាទីរបស់ព្រះសង្ឃនឹងមិនអាចខ្វះមួយណាបានឡើយ ជាក់ស្ដែងក្នុងបដិបត្តិនៃការផ្ទុះឡើងនៃជំងឺកូវីដ-19ដែលកំពុងតែរីករាលដាលខ្លាំងនៅទូទាំងពិភពលោកនោះវត្តអារាមនៅកម្ពុជាក្រោមដែលជាកន្លែងសម្រាប់ប្រារព្ធកម្មវិធីតាមបែបព្រះពុទ្ធសាសនានិងជាទីកន្លែងគោរពបូជាប្រតិបត្តិជំនឿរបស់ខ្មែរក្រោមផងនោះបានដើរតួយ៉ាងសំខាន់ក្នុងការចូលរួមផ្សព្វផ្សាយ សារអប់រំបន្ថែមពីលើចំណាត់ការរបស់អាជ្ញាធរសុខាភិបាលក្នុងការប្រយុទ្ធប្រឆាំងនឹងការវិវត្តនៃជំងឺកូវីដ-19ដល់ពុទ្ធបរិស័ទចំណុះជើងវត្តនីមួយៗរបស់ខ្លួនផងដែរចានៅក្នុងនេតិអប់រំសិលធម៌នៃកម្មវិធីផ្សាយអរុនសុស្ដីកម្ពុជាក្រោមក្នុងសប្ដាហ៍នេះយើងខ្ញុំសូមលើកយកប្រធានបទមួយស្ដីពីតួនាទីរបស់ព្រះសង្ឃខ្មែរនិងវត្តអារាម នៅដែនដីកម្ពុជាក្រោមដែលមានព្រះដេជប្រគុណធីធីធម៌ជាប្រធានគណៈកម្មការសាសនាអន្តរជាតិបកស្រាយពន្យល់លំអិតបន្ថែមអំពីប្រធានបទនេះដូចតទៅជាបឋមខ្ញុំបកកណាអាត្មាភាពភិក្ខុធីធីដមោសូមនមស្ការចំពោះប្រជុំ3នៃបតីរដ្ឋដោយគារវៈភាព ព្រះថ្លាសពសពកាលនឹងសូមថ្វាយបង្គំបកាណាគ្រប់ព្រះអង្គពីទូរឋានចំណពោះសួរសុខទុក្ខមកដល់បងប្អូនប្រជាពុទ្ធបរិស័ទខ្មែរក្រោមគ្រប់រូបថ្ងៃនេះគឺជាកិត្តិយស
nhóm bà ca na át ma phep som cho rúm nó khôn ông cam ma vị thi sđai âm pi tua nệ tí nâng bà song khmai krom nâu đền đầy Campuchia krom sọp thường ngày cụ ca na cụ lõng cụn mì cha cụ lúp bong bồn bà chia bò sát đòi sẽ đây nơi cờ lực nâng sở lãnh tam bớt tâu bà Phật Thật Sát Na ban bà Tây Sát Thán nâu lơ tức đây Campuchia Krom ban đà tua nửa tí giang sầm khăn khăn ông sẵn cung khmai Krom dương tầng ọc nế bà gót chật đăng thà tăng pi Tây Tạc Cal là hốt một đó là bà chở bọn là phép nâng bần to tâu anh đã có đồ ô vinh chung ai tiết phong bọn bộ tăng bì đá muốc cứ tha bập bập rõ khmai Krom nâng bàn co sang Wat Aram group tí tí tha prong priết chung bọn bộ group khét khăn Krong sẽ má nâu lơ tức đây Campuchia Krom tầng mùl cứ chỉ mỗi nâng cử sơ than chỉ phânêch nây ca ọp rùm ạc xó xa hay ban bằng cát hay xong nâu xả lá bà lấy thò mà vỉ nây xả là thò chả rỉ dạ thò nâng bà bây nây tầm niêm tầm lọp xếm xếng bà sân chỉ khmien vọt ả rám tê nâng dương bà hẹl chỉ át ta xả nhiên rồi bọc mẹ Krom dân nâng trâu lùa lọt lùa lê sạp xôn bố hẹt này hơi bàn chìa Wat Aram để mình mô tha chìa cả lãnh xâm rạp trình châm nâu sạch đầy sừng khâm chìa cả lãnh vọc bà thô ạc xó xa ở rô riêng bứt bà gọt chùm ơn bùa dạ nà mình bà chìa tàng lai nâu lơ lúc ni sất tại chế miền át ta sinh nhiên sầm col là bỏ luôn và sân chỉ cả bắt bóng nó át ta sinh nhiên hơi chết nó anh còn là lọt lệ hết này hơi ban chỉ kê này dễ thá và Phật Sát Na nâu đến đây Campuchia Krom cứ chỉ Sát Na để chui đặc xa nâu vô bà thò át ta sinh nhiên ban át ta sinh nhiên Khmai Krom ở rô riêng miền chữ vật là hốt một đó sọp thường ngày ban Phật Sát chọp dạng chất đất hơi nâng ở riêng miền chủ vật một đo sọp thường ngày màn bùa nâng bút bà gọt chẳng đối chân này nâu khôn ông ọc ca này tiết sau đức nhóm của na thma phép còn tại lớp dốt nâu chùm nói sầm khăn khlắc khlắc để tiết tuông chùm mũi nâng tuôn ở tì Wat Aram nâng bà xong khmai Krom đốt khẳng Krom này chứ màn bùa tầng ổn nâng nhóm của nà lược dốt bùm buôn chùm nói tê tạm bất vừa mên tràn chân nông tư tiết tê bà khoa khát xô mà kà nà ổ lục chùi bình thêm khơi nhỏ nói nà để khơi thao bà khoa khát màn bùa tê tạm nhóm của nà thma phép nâng bà hẹ chìa bà cụp Krom hơi tì mùi nâng đòi Wat Aram chặt túc tha chìa cả lãnh bà chùm mà hai chón hay nâng chia tí gần lãnh xâm rạp bẩm rỡ nâu xê qua xa thế rả nạ tư tàu đó xa Wat Aram nâng tiên xót nâng bị tí chít tí chí ngài ban mục chụp chung khnế nâu khăn ông ọc ca bân tiên chia đám rưu môi miên bị tí cam xêm xếng và chặt túc cho chia gần lãnh để xê qua xê na chia xê na xa nạ xâm rạp bà xong phóng hay cứ chia gần lãnh xê qua xa thế rả nạ tư tàu mình phải nhá giấy phía chọn Khmai Krom nâng bưng Wat Aram chỉ đạm nâng chẳng nói tí muối chẳng nói tí bí Wat Aram bà khót thì dương đăng thẳng ọc nế cứ chìa sẽ là riêng chẳng mòn bùa để mình bà xong nâng chìa cừu bằng riêng chìa cừu bằng riêng chìa cừu bằng riêng phong cứ chìa à cha bằng riêng phong nâu khăn ông Wat Aram này mùi nâng
ai tì bay tiết vật ở rám chia cẩn lạnh để dương tầng ở khnề đằng bạc quạt thà cẩn lạnh để là xóm nhỏ nâu ạc xó xa ở rô riên miên chủ vật mục đo sọp ngày nâng tì bay tì bốn vật ở rám chia ăn tê vi sạc thán xâm rạp xa nị sát cây cỏ nâng chọn khmiên tì bổng đưng tì prám vật ở rám chia mình tì bết mình bố vật ở rám chia mình tì bết đại miên bà xong nâng cứ chìa cừu chia ba nâu chùm ngư đòi ít kích thái mình bố chia ba nâng mình xâm rạp tê chùm ngư tàng phlâu cài thế xong bây tê bì xét cứ bà xong lúc chia ba chùm ngư phlâu chất chặt tục tha bắt đầu nâu tầm bốn miên việc tuôn miên biên bà đạo đời dốt nâu lùm nóm từ đây bà Phật Sát Na đại bà Phật Chia Mạch Chà Nây Dân nâng chui xùm ruôl vì bà nhật nhôm khá nâng miên bà nhà hà phlâu chất thì mòn bà bọt bà krom kru sa miên bà nhà hà cho mỗi nâng côn chào nẹc phùm phong là bóng cho mỗi khá khá thông miên bà nhà hà bà tòa luôn stress hay chả đam thì mòn bà miên bà nhà hà tóc bà mốc tòa bà bol nâng khá nông rụp riêng cái nâng chẳng tên thì mòn bà xong nâng chui xong rồi đưa mùi bê khá tao mòn bà xong chui sỏi tức ấy chả đam lẹ nâng lẹ nên hết cứ chìa ca được chìa bá mình tay bà nông tới bà xong sắp khai nâng chắc tục thà chìa nẹc bà đo nó tổng bốn miên tao tam vui thiê xa mòn bà đầy dân sắp khai nó tin đi cả công xa lơ chả đam nâng ai chặt tóc tha bà sang nâng miền miền tuôn thì mình sầm đáp tại kru pet chia ba tại mà giang đấy kru ba tại hàng shop đẹp giang mình po chui bằng hạt bằng hiền côn trâu chấp đang bị tôi kro chma phong là hốt ở cầm cua xa chặt tóc tha chỉ tóc cô phong mình po to là hốt anh đang chia chân này để nhưng mà na tham áp hiệp chặt tóc tha chỉ chân này cái vitamin sầm khắn sầm đáp bà sang nó đang đây cầm chỉ cầu tiếp vào mỗi tiết vật ở rám chia xuân chia xuân cầm san chia xuân cầm san xa thiệt là nặng tứ tẩu mòn po xuân cầm san bề khla tẩu cầm cua sa miền bảy nhà ha nấu khăn ông cua sa khla tẩu chẳng nòm bò pon nòm côn nòm nhiệt rồi bỏ luôn nương đa cầm san nấu khăn vót ở nấu khăn vót nương miền đầm cà tạc tay nấu tì rám xem xem để mơ tao cua ở chỗ tì khóp chất nâng cứ thà bột bò sát tay để cho anh tao vọt ở rám nâng đầm bay cầm sàn phong anh nâng tì bổ mối tì bổng bớt vọt ở rám chia cả lãnh xâm rạp bắt đo nâu bôn cổ xoal xem xem khúc dạng chứ màn bố mên tì vọt ở rám bê khá dân chặt tao thà chì tì vọt ở rám để xa dân ban chụp chung khne thơ bôn thơ tiên vì xa khả bố chia mê khả bố chia bôn chôl chân năm bên cả thân ở tiên bên xem xén cái thân chỉ nói chỉ cá cái bồ tát nâu thì bồ tát làm được cho nên chưa có lại để nhăn nâu của sót chưa có lại để bầm pin nâu nâu tiên chưa có lại để chụp chung được tham ban lời khẳng đam chân bầm bấy bồ tát làm chưa có lại sòng cua sòng khán á mình bùa chưa có lại sòng cua nâng áp phía rác nâu nâu sạch đôi chỉ sạch chân pi sạch chân buôn sạch thuê bát ở chợ đầm vì bộ phim chấn cứ thắp pin lan nó sọc dương xong bay tại trục nó cầm chìa crom xong bay tại trục để cất chính miếng chân pram hay mon hay chân muôi ở chợ đầm là cái nó club từ chiếc ấy chẳng tao miền bị ca chẳng tao chỉ nên chợ cá nhặt nhôm nó cứ thà mình tiền trăm luôn ấy nó khai tăng vừa sôi anh sẽ chợ đầm cứ thà vót một bạc kén bạc xăng nó không quát nó oi ở trên trăm bay bay chiều theo đặc sản chân thiết chiếc cả lại được sòng cua nhé sòng cua áp phải đẹp nấu sạch tối sạch thông chờ đợi mình sầm đáp tại trên trăm thế cái thay chui đặc sản bay bay theo đặc sản nấu sạch nên tiệt mòn bò nhé chân đi dân khơi tha vật ở đám miền sạ đã sầm khăn sầm bẩm nè tiếp bằng muốn tiết vật ở đám chia bản đá lầy chia bản đá lầy cái là chia kleng phong tục nấu mà đặc vô bà thoa chết cho mọi người bà sai phong bằng hứng phong bằng riêng phong chết cả lệnh để bà túc nó xóa chết lý lạc nàng lạc nhưng mà nó lược dụ ta bằng bốn cho nó thông thống anh đi quân tài chìa chậm nói tôi mùi chả nôn bà nó em bị bà giói nì vọt ở đám để mên bà xong
chia bờ thiên đất nhóm nâu nề ti sập ngay để sập ngay nắng ban nâu thất thế nâu lơ thực đầy cầm chia cầm sập ngay bắt cho bọn đấy dân dân bên vót ở làm chấm nuốt chiên làm rồi vót nâng bờ sông nâng chết mùi mơn ấn ni tam sẽ thế tế nâng là bài ca rồi bỏ sasna ai cập hiệp chết rồi bỏ yuan chụp lâu cá để dân check mới bàn tay sầm khăn cho nâng tư tiết nâu khăn ông sa tỏa tìm phê mùi đi và xong khai krom dân nâng trâu tại khách khom prăng bàn to áp hiệp vọt ở bàn khlang khla chương minh bàn bộ krau bì nâng krau bì ca bằng riêng hay nâng bằng rừng cư sạch than chui khuôn ai nâng chui sạch na chui sẵn cung dân trâu tại áp rung khai krom vì xe nâng trâu tại chê sả lãnh chết rồi bỏ luôn trên này dễ bị xa khám ai cái hào tha sẵn lãnh khá nế khám ai khám khá nế anh ta vinh ta mốt hay nâng khách khám prang riêng sốt phong khách khám riêng sốt tiêu sốt màn toàn cục quán này khách khám prang ruột xin trong chữ vật cổng khuyết lấy màn bố bố sát tử vọt nế cứ chia sát tử vọt để là trâu ca thun thiên màn ủng lõ để mên bà nhá để mên bình chia chính châm đầm bay chui chiết sát na khai crom tiêm tiên ở với đực khai crom xong nằng tuột bàn nông niêm chia mà cha tức đấy nông niêm chia chân chiết đấm để vô tổ tam thom mà nuôi ni ông ca sạp chia chiết ni sực đấy bọc ca rồi bỏ chân chiết đấm lơ sờ co lốp bị xét nông nấng khai crom để chia chân chiết đấm để biến thằng ở nấng sai sập bổ mũi thầm po sai sập bổ mũi mệt ra ở lục nông nông sọc nhiệt nhôm bột bò sát cứ bữa đây chụp côn nông nông sọc cua tại dương sặc xa bẩn thêm tô lơ mẹ tra thằng ngõ nông phong mẹ tra khla nông dương bị nứt mỡ lúc hơi miên sạ sầm khắn á nói cho chân tới đồi xa pê về lìa miên cầm nót nhôm bạc ca na tham phía xôm bẩn chọc nâu cả thà bẩn năng thì cho khoa khát trăng cả lại na xôm mẹ ta cầm bạc cắn ហើយនៅក្នុងអវសាននេះខ្ញុំគុណាអាត្មាភាពសូមប្រគេនពរជូនពរបួនប្រការមកដល់ប្រការណាគ្រប់ប្រអងញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបនៅក្នុងដែនដីកម្ពុជាក្រមទាំងមូលសូមជួយប្រទេសអាសានឹងអាយុវណ្ណៈសុខៈបលៈកំបីក្លៀងក្លៀតលៃហងសូមអរប្រគុណដល់អរគុណពិខុទីធីដាមោ នាយកអន្តរសាសនាសហព័ន្ធខ្មែរកម្ពុជាក្រមសូមអរប្រគុណនិងអរគុណកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់អរុនសុស្ដីកម្ពុជាក្រមចាប់ត្រឹមតែប៉ុណ្ណេះសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះប្រិយមិត្តដែលបានតាមដានទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយតាំងពីដើមដល់ចប់ខ្ញុំនាងនារីនិងសហការីនៃក្រុមផ្សាយទាំងអស់សូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលា